Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania potrawy, za którą osobiście nigdy jakoś szczególnie nie przepadałam, za to moi goście jak najbardziej. Potrawa, która gości na naszych stołach, na chrzciny, na wesela, na komunie. Jak zapewne się dobrze domyślacie, przygotujemy bigos. Będzie to bigos staropolski, ale z odrobiną modyfikacji. Pomieszana kapusta świeża z kiszoną, kiełbasa, pieczona szynka, dużo przypraw i ziół. Zapraszam! Białą kapustę szatkuję i sparzam wrzątkiem, a kapustę kiszoną odciskam. Obydwie kapusty wkładam do dużego garnka z wodą i gotuję do miękkości przez około 1,5 godziny. Do gotowania dodaję też kromkę chleba na zakwasie zawiniętą w gazę. Dzięki temu kapusta nie będzie brzydko pachnieć podczas gotowania. Kiełbasę i szynkę kroję w kostkę. Podsmażam na patelni na smalcu, tak żeby lekko się zrumieniły. Smalcu nie musi być dużo, wystarczy 1 łyżka, można też nie dodawać go wcale. Z ugotowanej kapusty wyjmuję zawinięty w gazę chleb, delikatnie ją też odsączam i zostawiam wodę w osobnym garnku. Dodaję podsmażoną kiełbasę i szynkę. Dokładam też drobno pokrojone grzybki razem z wodą, w której się wcześniej moczyły przez 2 godziny. Wszystkie składniki zalewam lampką wina i dokładnie mieszam. Do gotującego się bigosu dodaję przyprawy. Pół łyżeczki mielonego imbiru, ja zastąpię go świeżym, utartym, pieprz, ziele angielskie, listek laurowy i mielony kminek. Dokładnie mieszam, przykrywam i duszę na niewielkim ogniu jeszcze przez około 20 minut, żeby bigos dobrze przeszedł wszystkimi przyprawami. Pod koniec nadmiar płynu można odparować na wysokim ogniu, a jeśli bigos jest zbyt gęsty, możemy delikatnie rozrzedzić go płynem, który wcześniej odlaliśmy z kapusty. Na koniec całość jeszcze raz przyprawiam solą i pieprzem i dodaję powidła śliwkowe, w zależności od tego, jak kwaśny albo łagodny bigos chcę uzyskać. Bigos najlepiej smakuje 3. dnia. Należy go trzymać w chłodnym miejscu. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl i życzę smacznego!